Bikin nyinglar turta numpes narkoba badan narkotika nasional Republik Indonesia medalkan program desa bersih narkoba atau bersinar. Eta program teh ngaupkan tilu pilarnya eta TNI poritur aparatur desa. bikin ngarekepan rohang gerak Turta jaringan Sume Barna narkoba, BNNRI Kedal instruksi sangangkan sakumna wonngkon di Indonesia, Saancang Nam daken program bersinar atau bersihtinana narkoba. ngawujud gen eta program T BNN Provinsi Jawa Barat, Kalilewatan BNN Kabupaten Cianjur, Nyorang optimalisasi turta percepatan program Pengahan, pemberantasan, Pennyalagunaan dan peredaran narkoba, Kalilewatan peran tilu Pilar di Gedung Asakinah Kabupaten Cianjur Etta kegiatan Tdi 2,600 anggota Babinsa, Babinkam Timmas, Kepala Desa Katut Puskesmas. Dina eta kagiatan T kepala BNN Komjen Heruwi Narko medar pengauru piken para peserta Nuhaladir. dipiharap tarekah yinglar Turtan numpes narkoba di nahmbaalan desa, luwih ngarekepan ruang gerak Sumebar Kaut panyimpangan narkoba ilegal di Angangganamula. pihak desa ngabagaken kelawan HDK eta program. Sanjan Kitu kuaya tareeka di BNN sangangkan eta ketak tehlewih optimal menikwatan sosialisasi eta program bersinar. pertanyaan, penjelasan hanya untuk pencegahan narkoba Terus yang paling optimal menurut para kalian sendiri seperti apa? Pak? Untuk apa ya Pak? Ya untuk pencegahan. Untuk optimalnya itu kalau bisa lebih mendekatkan di desanya masing-masing Pak sosialisasi dan pembinaan seperti itu. Kalau di sini kan menyangkut hanya kepala desanya saja. Gitu kan. Kalau bisa dari pihak BNN, BNN ke Kabupaten itu lebih ada sosialisasi ke desa-desa gitu kalau bisa jadi role model. Jadi ya, model untuk kabupaten yang ada di eh, Jawa Barat, kalau bisa kita angkat. Kemarin saya minggu lalu saya di Bali. Ya di Bali juga kita uh, fokuskan untuk desa ini bersinar, bersih di Semuanya kita. Omjen Heu Winarkoanken Sumebarna narkoba kiwari lainway di wewengkon kota Turta Sumebar dipada Nugesawawa, kiwari narkoba ge Sumebarka desa-desa tur ngambah kabar Udah katut pelajar. Buki tununa kuduaya Sinergitas tisa kumna piak sangkan bisa ngrekepan Turtanga deteksi Tianggal namula Sumebarna narkoba di lingkungan upang Heritna. Heris Tiawan. Bandung TV.